Qaannat unammersuarnerat QU 2023 Ilulissani ingerlanneqartoq tassuugu pisortatigoortumik ammaanersiorneqartussanngorpoq. KNR TV-kkut toqqaannartumik aallakaatitsinitsinni tamassi isiginnaarluarisi. Silami oqaluffiup ataani qaannat illuutaat eqqannguani aallakaatitsiveqatigisussaavara saninniittoq Kaaleeraq Bech. Kaaleeraq, ippassaq Danmarkimiit tikipputit, nunatsinnut tikeqqilluni qanoq ippa? Assut nuannerpoq. Aamma anersaarluarnaqaaq. Danmarkimi kiassuarminngaanniit immaqa tikipputit, Danmark silaa qanoq ippa? Aap, tassa kiattaqattaarami. Taava ulloq taanna aallarama sialussuarsiorput. Taava maani tassa qulisimagaluarluni kusanaqaaq isikkigipput. Kaaleeraq, erniinnannguaq uterfigeqqissavakkit, paasissutissat ukua ingerlatilaassagakkit. Qaannat unammersuarnissaannut atatillugu peqataasut unammeqataasussallu katillugit immaqa 135 missaanniipput. Tassa Ilulissanut tikittut 100 missaanniittut aaqqissuisut ilaatigut oqaatigaat. QU 2023 ingerlanneqarnissaa ullumikkut marlunngornermi juulip ulluisa aqqarnganni tassuugu pisortatigoortumik aallartippat juulip ulluisa 18-iata tungaanut ingerlanneqartussatut pilersaarutaavoq. QU 2023 peqatigiiffik Qajaq Ilulissanit aaqqissuunneqarpoq, soorlu aamma siorna peqatigiiffik aaqqissuisuusoq. Peqatigiiffimmit pingaarnertut aaqqissuisut tassaapput unammersuarnermi pisortaq Bella Thomsen aamma Pia Svendsen. Peqataasussat eqqarsaatigalugit ukioq manna nutaarsiassaqarpoq peqatigiiffik Qajaq Qaanaaq siullerpaamik sisamanik peqataatitsisussanngorpoq. Aamma Tiniteqilaamiit peqataasussat katillugit arfineq-pingasuupput. Ukioq manna Upernaviup pigisaaneersut Tasiusameersut marluk nammineq kajumissutsiminnik peqataasussanngorput. Peqatigiiffiillu sinneri tassa peqatigiiffik Qajaq Nuuk, Sisimiut, Qaqortoq Uummannarlu peqataatitaqarput. Peqataasussani nukarlerpaaq sisammiissaaq, tassa unammisussanilu 70 sinnerlugu ukiulik Gert Jonathansen Tiniteqilaameersoq aamma peqataassaaq. Ullaaq manna pisut takusariaqaratsigit, Kaaleeraq, ullaaq manna tassa malinnaalaarnikuugatta qaannat unammersuarnissaat sioqqullugu ullaaq manna katersuuttoqarpoq ingerlaaqatigiittoqarlunilu, tassanngaanneersumik takusaqalaassaagut. Katinngasisaartut siarsisussat peqatigiiffiit marluk taarsinnaapput, aappaata siaaraa, aappaata paarigaa nuuatungaani. Taava aamma ilisimatitsissutigissavarput tamaanngaanniit katinngasisaartut oqaluffiliareerutta utimut aamma imujartussavagut katinngativut. Siarsitinnata Qaanaarmiut katinngatissaat toqqaarteqqaalaassavarput. Taava. Siullermik pikiaa, siulleq. Taava ikaanneqartinnagu oqassaanga. Kunngeqqut pillugu. Taava ikaaginnissavat. Ikaanniaruk. Ilaassaarma taava kunngeqqut pillugu. Nunaqqut pillugu. Erfalasorput peqatigiiffik Qajaq Qaanaarlugu. Katinnatigut siassavagut, kunngeqqut pillugu. Nunarput pillugu. Peqatigiiffiillu Qaannat pillugit. Qaannat unammersuarnissaannut atatillugu ullaaq manna peqataasussat unammeqataasussallu atuarfinninngaanniit ingerlaaqatigiillutik oqaluffiup tungaanut ingerlaalerput. Ukioq manna siullerpaamik Qaanaaminngaanniit peqataasoqartussanngormat Qaannat Kattuffianni siulittaasoq peqataangaartussanut ilisarititsivoq. Karen Johansen, Qaannat unammersuarnerat ullumikkut pisortatigoortumik aallartittussaavoq. Ulloq ilinnut qanoq pingaaruteqartigiva? Tassa pingaarutilerujuk naalagiaq ilaaniarami. Qulit naalagiaqatiginiartut peqataajartorpugut. Naalugissaq? Nukannguaq Johansen. Tapersersuinissaq ilinnut qanoq pingaartigiva? Tassa maannarpugut tapersersuiartorlunga Ilimanaminngaanniit. Ulluni tulliuttuni malinnaalluassuutit. Suu. Karl Lichtenhan, maaniipputit? Maaniippunga, aap. Malinnaassamaarpit? Tassa malinnaaniarlunga ullaarli iserpunga qilanaarlunga qajartortut soqutigisariakkaaruma. Qajannguaq poornikuugatta. Tassa inuppassuit maani peqataasussaapput. Ullorpaalussuit unammisussaapput, qanoq malinnaatigissavit? Tassa periarfissaqarpunga, pensionernikuugama, qassilussaarnikuugama. Qujanartumik tassa periarfissaqartuaannarpunga maanna. Maanna maannarnissanni suu. Naggataatigut unammiartunut taavalu aamma ikiuuttunut qanoq oqaasissaqarumavit? Oqaasissaqanngilara, qujaannarniarpunga, qujaniarpunga maani pisussanngormat Qaannamut unammineq. Qujanarujussuaq maani takuteqqissinnaagatsigu. Tassa tunutsinniittut oqaluttut tassaapput aaqqissuisut piareersarput. Piareersarnerisa nalaani uagut eqqartuilaarsinnaavugut. Tassa Kaaleeraq, ullumikkut sila qulisimavoq ilaa. Aap. Siallerniarpasikkunaraluarpoq, qanoq ikkunarpa? Tassa silasiortut ilimasaarinikuupput siallilaarnissaanik. Massakkut erseqqaripput sila. Qeqertarsuup qaqqai isigisinnaavagut aammalu avalitsinni iluliarpassuit isigisinnaallugit. Anoeqanngingajavippoq. Aamma tassa taamaakkaluartoq ippernanik ataasiakkaaginnarnik takugunga. Tassa piareersarput massakkut, neriuppugut aamma aaqqissuisut ilaat oqaloqatigisinnaajumaarlutigit, kisianni piareersartoqarnerata nalaani Kaaleeraq, ukua parrunnermi malittarisassat qanoq allaqqanersut immaqa paasisaqarfigilaartuugutsigit, tassa ullumikkut unammineq aallartippat naatsumut parrunneq ingerlanneqartussaavoq meeqqaniit qummut ukiulinnut. Taakkua qanoq allaqqappat malitassat? Aap, tassa parrunnermi malittarisassaqarpoq Qaannat Kattuffiata isumaa tassaagami siulitta qajaa tammatsaaliussallugu. Taamaattumik parrunneq pillugu aalajangersakkat immikkut ittut ima allaqqapput. Parrunnermi atortut soorlu qajaq, paatit, aquut, akuilisaq, aarat, aaqqatillu sanaajusimassapput kalaallit periaasiat atorlugu. Qajaq amerneqarsimassaaq, qallerneqarsimassaaq amermik, tingerlaatissiamik imaluunniit nylonimik akuerisamik. Kikissat taamaallaat atorneqassapput Kitigaarnereeqqummi aammalu Kujaavisa nungullarnereeqqutaanni. Taqqat iluamik suliarineqarsimassapput amiussallutillu. Tassa puisip amii. Nunami allamiut amiunngitsunik taqqaqarsinnaatitaapput. Qaannap niutaava plastikkimik illersuuserneqarsinnaavoq. Parrunnerup nalaani qajaq ajortuussagaluarpat ataasiarlugu taarserneqarsinnaavoq. Parrunnerup nalaani paatitigut ajutuussagaluaraanni paatit taarserneqarsinnaapput. Parruteqataasoq pinngitsoorani akuilisaqassaaq, tassa tuitsoqassaaq amermik. Parrunnermi aaqarnissaq aaqqateqarnissarlu amernik inassutigineqarpoq. Parrunneq aallartitsinnagu unamminermi atortut malittariassanik makkunannga uniuisuunnginnersut misissorneqartassapput. Qaannap sannaa plastikkimik nalinginnaq akoorneqassanngilaq. Paatinulli plastikkit saaningasut atorneqarsinnaapput. Qaannap isserfia nalaani apummaanik immap killinganut minnerpaamik 2,5 centimeteriussaaq. Sillimaniarneq eqqarsaatigalugu 18-it inorlugit ukiullit pinngitsooratik annanniummik puttaquteqassapput. Qanorluunniit kinngusaarnermi misilittagaqaraluaruni. Tassa annanniummik puttaquteqartussaapput. Aammalu inassutaalluni. Inersimasunut piginnaasakinnerminut aamma innersuussutaavoq tassa puttaquteqarnissaq. Tassa taakkua parrunnermi malittariassat malinneqartussat. Kattuffiup unammersuarnermi malittariassaani. Ilanngutassiaq takusaqarfigisaq aatsaannguaq. Tassani Qaanaarmiut, Avanersuarmiut, Inughuit Nunaat. Tassanngaanniit siullerpaamik peqataasoqartussanngorpoq. Tassa nutaarsiassaqarpoq. Ukioq manna peqataasussat eqqarsaatigalugit. Ilaa alutornaq. Aap. Tassa Qaanaami qajaq peqatigiiffik ingerlanneqarnikuuvoq 1990-ikkut ingerlanerani kattuffimmi aamma ilaasortaasoq. Peqataatitaqartarluni aamma. Taava taassuma kingorna unittuusigami kisianni nuanneqaaq massakkut qajaq Qaanaaq aallarteqqissimammat. Assullu pissanganarpoq qanoq taakku peqataatitaat angusaqarumaarnersut. Taava aamma Tasiusami tassa Upernaviup avannaata tungaani Tasiusami piareersarneq ingerlarpasippoq, taava peqataattaqarniarpoq aamma imatut suli peqatigiiffiliornikkaluarlutik. Qaannat kattuffilioratta aamma Tasiusami peqatigiiffeqarpoq Qaannamik. Kisianni taassuma kingorna aamma unittoornikuulluni. Neriussaagut Tasiusarmiut peqatigiiffimmi qajamik aallartitsiumaartut aamma. Nalunaqanngitsutut Qaannat Kattuffiat aallartinneqarpoq 1985-imi juulip 31-ani. Taamanikkut peqatigiiffiit 22-upput, tassa Upernaviup avannaata tungaani Tasiusamiit Aappilattumiit kujammut, Aappilattoq Nanortallip kujataaniittoq Aappilattoq tikillugu peqatigiiffeqarpoq. 22-illutillu peqatigiiffiit. Ja, tassa tassuugunnguaq ammaanersiorneq ingerlanneqartussaavoq. Immaqa ukua startliste tamakkerlugit eqqartunngikkaluarlugit tamaasa uku siulliit taagulaartuugukkit meeqqaniit aallartittussaagatta. Aap. Tassa niviarsiaqqat sisamaniit arfinilinnik ukiullit unammilerpata tassaapput Maaliannguaq D. Jensen Ilulissaniit start nummer 1-iussalluni. Aappaattut Lea Broberg Nuummeersoq start nummerissavaa 2. Nukappiaqqat sisamaniit arfinilinnik ukiullit unammilerpata start nummer 4-aassaaq Maligiaq D. Jensen Ilulissaniit. Start nummer 5-iussalluni Liam Kleist Fleischer Nuummiit. Pingajuattut Ruben Klammer Nuummiit start nummer 6. Start nummer 7-iussaaq Inuk Kvist Jensen Ilulissat. Taava niviarsiaqqat arfineq-marlunniit qulingiluanut ukiullit tassaassapput. Ja. Tikilluaqqussi ammaanersiorneq aallartilermat. Manna timersorfiusussaammat, manna sissaq tamarmik pujortarfiunngilaq. Pujortarniartut pikunga illuaameqqaassapput. Tassa aaqqissuisuninngaanniit utaqqiinnarpugut. Ukiaq manna Qaja Ilulissat. Aaqqissuisooqqilluta. Ammaanersiorneq aallartippoq. Maanga takkuttusi tamassi tikilluaritsi. Ukiaq manna qaannamik unammersuarneq 2023 maani Ilulissani ingerlanneqaqqinnissaanut. Ukiaq manna ingerlatseqqinnissarput akuerinikuuarput peqatigiiffiit allaat peerneqaraluarami sassartoqanngimmat. Mailinnut ammarsinnaavigiuk? Aammalu ACC. Tassiuppakka. E-mailikkut ammarsinnaavigiuk? Saanut atatillugu borgmesteritsinnit kajumissaarneqarnerput. Unammersuariat Qaanaamiit, Upernaviup pigisaaniit, Tasiusamiit, Uummannamiit, Sisimiuniit, Nuummiit, Qaqortumiit, Tunumiillu Tiniteqilaamiit tikinnikuupput. Unammersuarneq siorna ingerlaarfiit atoqqillugit ingerlanneqartussaavoq. Peqataasussallu meeqqanut utoqqarnut aqqutissaa maani tappikani takuneqarsinnaapput. Ukioq manna sillimaniarnermut tunngasoq ukkatarinerusimavarput, taamaattumillu qatserisartut suleqatiserinikuuagut. Taakkulu ikiuukkumallutik akuersinikuupput maani nunami taavalu gummibådimik malinnaasarlutik. Taakkununnga qujavugut akuersinikuummata. Unammisussanut, neriuppunga unammineq timersortartorpalaartumik ataqqeqatigiillusi pissuserissaarlusilu ingerlakkumaarissi. Qaja timersuut imaannaanngitsuuvoq, tassami imarsuaq nangiillusi ingerlaffigisarparsi. Tamannguassilu imminut paarilluarnissassinnik kissaappassi. Eqqaamassavarsilu ajorsartoqarlunilu ajugaasoqartarmat. Naggataatigut piareersarnitsinni aningaasaliisugut allatigullu tapiisut tamassinnut qujanaq, tapiissutisi tamarmik maani ilai takusippasi logoi. Tassa tapiinikuupput Knud Pedersen, Halibut Greenland, Brugseni, VVS Firmaet Ilulissat, Lions Club Ilulissat, NDU Supply, VB Ilulissat, Avannaata Kommunia, taavalu KJ Greenland Ilulissat. Saniatigullu Nuuk Imeq aamma imernik tapersiinikuuvoq. Taamaattumik Unammersuartussat imissaaleqinngillat. Qujanaq. Ullumikkut aallartinnitsinni qujanartumik iluatsinnikuuvoq maani ikiuuttut umiatsiaararsortussat kajumillutik ikiuunniarmata qujareerpugut, neriuppugut unammersuarni tamaat tamarmi iluatsikkumaartoq. Unammersuarneq aallarteriaannanngormat qajartortartut immissinnut paarilluarisi ingerlalluarisilu. Taamaalillunga tikilluaqqusineq tassunga killikkallarpara, sinneri ukusaninniittut nangeqqissuaat, qujanaq. Qaanaap Kattuffianninngaanniit qujavugut, tamaani Ilulissaneeqqissinnaagatta minnerunngitsumillu. Avannaata Kommunia aamma qutsavissaqarpoq tapersersuineratigut annertuumik ukua iluatsissinnaammata. Ukioq manna aamma peqatigiiffik Qajaq Nuummi aallarneqataasoq siulleq imaluunniit suleqataasunut ilaasoq Timotheus Poulsen toqukkoqimagussimavoq juni 30-ni. Taassuma aamma Qaanaap Kattuffiata pilersinneqarnissaanut suleqataalluarsimanera suliniuteqartuarluarsimaneralu kingunerivaa massakkut taama annertutigisumik qajartorneq timersuutaallunilu kulturimik ingerlatitseqqiinerummat. Taanna tunngavigalugu minutsi ataaseq nipaallisimaqqaalaassaagut aallartitsinnata. Kisianni Qaanaap Kattuffianninngaanniit qujavunga, mikrofonilu borgmesterimut tunniutissavara. Takanna. Qujanaq. Aamma uanga Avannaata Kommunia sinnerlugu tamassi maanga tikilluaqquassi. Tassa Avannaata Kommuniata uani qaammammi aaqqissuussaasa ilaannut ilaavoq qajartortitsinissaq, qajartornerlu tapersersorsimavarput maaninnisaallu kaammattorsimallugit sapaatip akunnera tulliani aamma ICC maani aaqqissuunneqarnissaanut kulturikkut aaqqissuussanut ilaatikkusullutigu. Tamannalu aamma nuannaarutigaarput iluatsissimammat. Neriuppunga aamma unammersuarnerit ilissinnut tamanut nuannersumik aamma timersortartorpalaartumik ingerlanneqarumaartut aamma immamiikkassi ilissinnut paarilluarniarisi sissuerlusilu. Naatsorsuutigilluinnarpara isiginnaariat aamma maani nuannisakuttoortassasut, tassami ulluni tulliuttuni pisussarpassuit manna ilagivaat maani hallimi arsaattarfimmi assigiinngitsunik aaqqissuussinerit ingerlanneqartussat ulloq unnuarlu ingerlasuusisussaammata illoqarfimmi aneerusaaginnartassuusoq pisoqakuttoortussaavoq. Tamassi tikilluakuttooritsi taamaalillungalu pisortatigoortumik timersorneq, unammersuarneq ammarpara, tikilluakuttooritsi, qujanarlu. Qaanaap timersuutigineqaqqilernissaanut suliniuteqarluarsimasoq Timotheus Poulsen ataqqiniarlugu minutsi ataaseq nipaallisimalaassaagut. Qujanaq. Taamaasilluta Qaannami unammersuarneqaaq 2023 oqaatigisinnaanngorparput. Ammarpoq. Ja, tassa taamaasilluta pisortatigoortumik qaannat unammersuarnerat QU 2023 pisortatigoortumik ammarneqarpoq. Ja, hallo? Isikkivipput massakkut innukkiartorpoq, piareersarput tassa aallartussat. Sisamaniit ukiullit. Tassa oqaatigareerikkattut puttasut nalaanniit uunga apuuffipput. Apuuttussaammata ukuusut Maliannguaq T. Jensen, Ilulissat. Liam Broberg, Nuuk. Piareersimapput. Taavalu niviarsiaqqat. Anukappiaq. Taavalu nukappiaqqat Malinnguaq T. Jensen, Ilulissat. Liam Klaas Fleischer, Nuuk. Ruben Klammer, Nuuk. Inuk Kvist Jensen, Ilulissat. Niviarsiaqqat siulliuinnassapput. Piareeqqappit ilaa? Nukarlerniit naatsumik paarrunneq tassa aallartiligippoq. Aap, tassa niviarsiaraqqat sisamaninngaanniit arfininnut ukiullit siulliullutik aallartinneqalerput. Maliannguaq T. Jensen Ilulissaninngaanneersoq aamma Lia Broberg Nuumminngaanneersoq. Maliannguaq T. Jensen siorna aamma peqataavoq. Taava pissanganassaaq Lia Maliannguaq angusinnaaneraa. Ivalu Larsen, aamma peqataasussaq ukununnga, Tassa uku aallalerput Maliannguaq T. Jensen, Ilulissat, Liam Broberg, Nuuk, taavalu niviarsiaraq Ivalu Larsen, Qaqortoq, Ivalu Larsen, isimigut ajornartorsiuteqarneq taamaammat ukununnga ilanngunnikuuarput. Piareerpisi? En, to, tre. Aap, aamma tassa taakkunani parruttuni peqataatinneqarpoq Ivalu Larsen Qaqortuminngaanneersoq, taanna innorluuteqarsimavoq, tassa innorluutillit aamma unammisinneqartaramik. Siunersortaat ingerlalluarpoq. Aamma Lia Broberg apuulluinnalerpoq. Aap. Tassa parruttut siulliit niviarsiaraqqat sisamani arfinili ukiullit massakkut tamarmik apuutereerput. Taava aaqqissuisuninngaanniit Paasissavarput kina nunatsinni pissartanngorsimanersoq. Una, Ivalu Larsen, isimmigut ajornartorsiuteqarluni, 20-ni arfineq-simaneq ukiuliinni peqataasussagaluarpoq, isimmigut ajornartorsiuteqarmat, massakkut peqataavoq. Kaaleeraq tassa qaannat unammersuarnerat aallartillualaavippoq nukarlerniit tassa. Aap. Suu. Tassa Maliannguaq T. Jensen tassa pissartanngorpoq Ilulissaninngaanneersoq. Ilulissat, Liam Klaas Fleischer, Nuuk, Ruben Klammer, Nuuk, Inuk Christiansen, Ilulissat, piareerunik aallartinneqassapput. Tassa aaqqissuisut massakkut peqataasussat taagullattaavaat. Peqataasussat piareersarput ilaat maanngaanniit isikkivipput. Aap, tassa. Eqqarsaatigalugu. Aakkua nukappiaqqat, nukappiaraaqqat sisamani arfinni ukiullit piareeriartorput aallarfissaminnut ingerlapput. Taava aallarteriarunikkit takussavarput kina sukkanersaanersoq. Immaqa atii taagupallulaarsinnaavakka. Aap. Nukappiaqqat sisamani arfinilinni ukiullit unammisussat tassaapput Maligiaq T. Jensen Ilulissaninngaanniit, startnummer 4. Liam Klaas Fleischer Nuummiit, startnummer 5. Ruben Klammer Nuummiit, startnummer 6-iussooq. Inuk Kvist Jensen Ilulissaneersoq, startnummer 7-iuvoq. Napparsimasunnuat nalaanniit aallarumaarput. Aamma nukappiaqqat. Nilas Enoksen, Nuuk, Erninnguaq Kleist, Qaqortoq, Danny Klammer, Nuuk, Ortunnguaq Kleist, Qaqortoq, Markus Sigurdsson, Nuuk, Nilas Mølgaard, Uummannaq, Milo J. Frederiksen, Nuuk, Milan Reimer, Ilulissat. Tassa taakkua aatsaannguaq taaneqartut inga napparsimasunut nalaani, Nuunnguaq nalaani aallarumaarput uunga apuullutik. Tassa meeqqat ingerlaarfigisaat tassaavoq oqaluffiup imaluunniit massakkut tassa Nuunnguup oqaluffiullu ataata akornanni. Aap. Ingerlaarfeqartippaat. Tassa sissap avatinnguani taanna ingerlanneqarpoq. Uku piareersimasut nappaalaarsinnaagunik taava paasissagaluarparput kikkuunersut. Maligiaq T. Jensen. Aap, tassa taaneqartut paatitik qullartassavaat. Liam Klaas Fleischer. Aap. Ruben Klammer. Aap. Tassa. Aallakaatitsivigisatsinniit tassa maanngaanniit normui ersippallaanngillat kisianni. Nummer 4 ungalliuvoq. Tassa Ruben piareerivippoq. Aap, piareertoqalerpoq. Tassa taakku pereeriarpata niviarsiaqqat arfineq-marlunnik arfineq-sisamanut ukiullit piareersimassapput. Nilissi Uummannaq, Uka Maja Titussen Qaqortoq. Taakku piareersimassapput ingaannuup eqqaani aallarumaarmata uku nukappiaqqat piareeriarpata. Taavalu nukappiaqqat. Tassa nukappiaraqqat sisamaninngaanniit arfininni ukiullit massakkut aallarnissaminnut piareerlivipput. Tassa ukuupput Malagiaq D. Jensen Ilulissat, Liam Klaas Fleischer Nuuk, Ruben Klamer Nuuk, Inuk Kvist Jensen Ilulissat. Naligaariarussi. Ruben Siumulaaq. Op. En, to, tre. Aap, nukappiaraqqat aallarput. Aaku marluk unammisorujussuullutik apuuffissaminnik ingerlaarput. Aana. Aappaluttumik kiatilik. Aap, tassa ilai pakkutaqannginnami sukkasoorujussuarmik ingerlapput massakkullu. Pakkutallit taakku tulleriisunngaannarlutik aamma apuupput. Aakkua paatitit qullarlugit. Aap. Tassa inequnarluinnarput nukappiaraqqat. Aamma isiginnaartut ilannguit tassa qutsaserluni imaanut tingivoq. Taakku angusat aquatsigilaarsinnaavagut, tassa una Ivalu P. Larsen, isima ajornartorsiuteqarami, normitsinngorpoq. Aap. Taavalu niviarsiaqqat, sisamani arfinillit ukiullit, normitsinngorpoq Liam, Lia, tuungorpoq. Aap, massakkut angusat taagulerpaat niviarsiaraqqat. Sisamaninngaanniit arfinillit ukiullit. Pissartanngorpoq. Taanivippaat. Taavalu uku niviarsiaqqat, sisamani arfinillit ukiullit, normitsinngorpoq Liam, Lia. Ja. Nummer 2-nngorpoq. Aamma aqqartoqarpoq. Nuannattannguup quttasertullu takussaalereerput. Lia Broberg Nuumminngaanneersoq pissartanngorpoq niviarsiaraqqani. Fleischer. Nummer 2-nngorpoq. Inuk Kvist Jensen. Tre-nngorpoq Maligiaq Jensen. Firenngorpoq Ruben Klammer. Aap. Tassa nukappiaraqqat aamma angusaat taagorneqarput. Taava niviarsiaqqat arfineq-marlunni arfineq-sisamani ukiullit. Niels Zeeb Uummannaq aammalu Uka Maja Titussen Qaqortoq. Ingaak, Nuunnguaq, napparsimmaviup nalaaniit Nuunnguaq, nalaaniit apuuffimmut unammiumaarput. Aap, niviarsiaqqat arfineq-marlunni qulingiluanut ukiullit massakkut peqataajussat marluupput. Tassaasut Niels Zeeb Uummannaq aammalu Uka Maja Titussen Qaqortuminngaanneersoq. Taakkua tassa napparsimmaviup ataaninngaanniit aallartinneqassapput. Tassa uku angajulliugamik takinerusumik paartinneqassagamik. Taava taakkua paareerpata nukappiarartai tassa arfineq-marlunninngaanniit qulingiluanut ukiullit aallartinneqassapput. Taakkua aamma piareersarput. Takusinnaavoq Uka Maja piareersimasoq, Niili piareernerluni. Takusinnaavarput aajanga pissartanngortoq. Uka Maja ikunna, nukappiaraqqani. Aap. Qajaa inuttaa qajaanik qaannaminiittoq. Ullarlugu ingerlakkamikku. Tassa niviarsiaqqat arfineq-marlunnik quliinuup ukiullit massakkut parruttussanngoramik piareersarput. Nukappiarartai aamma pissanganassapput taakkua arlaliupput. Taavalu aamma pissanganarneranut ilaavoq siorna nukappiaraaqanut ajugaangaatsiartartoq. Taani Klammer massakkut angajullermik nuussimavoq. Taavalu tassa angajulliit unammisussaassallugit pissanganassaaq qanoq ingerlajumaarnersoq. Kaaleeraq ullumikkut unammiffiusoq pitsaalluinnartutut oqaatigineqarsinnaavaa, sarfarpaa imaluunniit? Aap, tassa. Ulimukarpoq qatsungalluni anoreqaraani anersaanngualaala annikitsuararsuarmik anersaannguarpoq. Imaq qatsungavoq. Taamaattumik atorsaasorujussuuvoq. Isiginnaartut amerliartuaarput. Suu, tassa aasaq manna tassa nalinginnaasarami Ilulissani takornariaqarluartarnera malunnarpoq aamma takornariat takkutillattaapput aamma qanoq unammersuarnerannut atatillugu peqataasut, taavalu unammiat amerlasoorpassuit maaniipput. Niili Ukamajila piareerput. Atisi taaneqaraangamik nappaasarsinnaagussi Ukamaja 10.000 qaqortoq. Aap, massakkut atitaagorneqarput taaneqaraangamik paatitut qullartarpaat. Uummannaq, aap, naligaariarlusi aallartilerpassi. Uku meeqqat nukarliit unammineranni malitseqartuaannarput ilaa. Aap, nakkutilliisoqarput tamarmik immikkut. Aamma annanniumput taquteqarput aamma. Una eqqaariikkattut ilisoqarnerani nipaarsaarnissaq peqqutigalugu, aallartikkialerpakka ilisoqalerami. Ja, tassa oqaatigilaarsinnaavarput imaattoq, Ilulissani ilisoqarnissaa pissutigalugu aaqqissuisuniit oqaatigineqarpoq, nipaakannerluta aallakaatitsissaagut ilisoqarnera pissutigalugu. Tassa ippassaq oqaatigigaluarparput aallakaatitsinerput 12.45 aallartissasoq, kisianni ilisoqartussaanera pissutigalugu akunnermik ataatsimik kinguaallallugu aallartinnikuuvugut, taamaakkaluartoq qaannat unammersuarnera Ilulissani ingerlanneqartoq ammaanersiorluarneqareerpoq. Peqataasorpassuupput. Hallo. Ilisisoqarnerani biilillit, biilisut qivialaarsigit, ilisinermut biilit ajoqutaassanngillat maani biilinik uninngasunut. Aaqqilaarisigit ajoqutaappata. Tassa aaqqissuisuninngaanniit erseqqissaatigineqaqattaarpoq, unammiuaarnerit aallartippata sapinngisamik biilit amerlanerpaat ikinnerpaaffissaaniitinniarneqartut, kisianni tassa ullumikkut ilisisoqarmat tappissuma nalaa killilimmik erseqqissaatigineqarpoq. Aap, tassa massakkut parrutsinneqarput niviarsiaqqat arfineq-marlunninngaanniit qulingiluanut ukiullit. Aakkua takusinnaavagut siuleriillutik ingerlaartut. Siulleq ingerlalluartorujussuuvoq. Aappaa pakkutaqarami. Nummer 8 siulliuvoq. Nummer 8 siulliuvoq. Aap, tassa siulleq apuulluinnalerpoq. Snart nummer 8 siullioq ilaa. Aap, tassaasoq Niels Zeeb Uummannaminngaanneersoq. Tassa nunatsinni pissartanngorluni apuuppoq. Taavalu aappaa. Nummer 9. Start nummer 9, Uka Maja Titussen Qaqortuminngaanneersoq aamma apuulluinnalerpoq. Massakkullu Uka Maja Titussen Qaqortuminngaanneersoq nummer 2-nngorluni apuuppoq. Taava tassa tullinnguuttussaapput nukappiaqqat arfineq-marlunninngaanniit qulingiluanut ukiullit. Taakkunani Nilas Enoksen Nuumminngaanneersoq nummer 11-mik aallarnermini nummeqarpoq, nummeqassaaq. Erninnguaq Geisler Qaqortuminngaanneersoq 12. Danny Klammer Nuuk 13-imik nummulik. Ortunnguaq Geisler Qaqortoq 14-imik nummulik. Markus Sigurdsson Nuumminngaanneersoq 15-imik nummulik. Niklas Mølgaard Uummannaminngaanneersoq 19-imik nummulik. Miilu Jørgen Frederiksen Nuumminngaanneersoq 20-mik nummulik. Kiisalu Milan Reimer Ilulissaninngaanneersoq taanna nummer 150-imik nummeqartussaavoq. Aakkua napparsimmaviup ataani Nuunnguup avataani aallarnissaminnut piareeqqarpasipput. Tassa oqareernitsitut imaq qatsungavoq. Atoruminarluni. Parruttussat piareerluinnalerput tamarmik immikkut qajartortumik aamma ingiallorteqarput isumannaallisaaneq pissutigalugu. Tassa nipaarsaartussaagatta aallartitsisussaq Nuunnguamut, Nuunnguup NÛ-anut inisseriarluni aallartissavai. Tallini napparpaa tallini. Taavalu aalaterivoq piareeqqanersut, sekundilersuisut piareeqqanersut. Tassa taakku nassuiaavoq. Taakku atii taagorneqarput. Atii taaneqaraangata taava inuttaasut paatitik qullartarpaat niaqqumi qulaanut. Takutinniarlugu tassa piareeqqallutik. Apuuffissaani puttaqut. Taanna nallerlugu apuukkunik. Tassa minutsi sekundilu allanneqassapput. Ila suli piareersimagunanngimmata tassa suli aallartinneqanngillat. Meeqqani peqataasut malunnarpoq siorna unammersuarnerit ingerlanneqarmata aamma meerarpassuit taakku ingerlaqqittut ilaa. Aap. Suu, taamaappoq. Tassa pimoorussillutik unammiarnissaminnut sungiusakuttoorsimassapput. Aap. Aamma malunnarpoq uku meeqqat mikinerumaat sinerissamiit tikittut ilaquttatik angajoqqaatillu tapersersortigalugit maaniipput, taamaattumik aamma ilaannikkut quttasertoqartarpoq. Pingaartumik uku meeqqat inequnaaluttarnermik tikikkiartoraangamik soorunami aamma angajoqqaanut ilaqutaasunullu tamanna aamma tulluusimaarnassooq ilaa. Tassa taamaappoq. Ja, suu. Ilaat assakaalaartarput, ilaa paggatsitsisut, ilaa imaanut tigisut. Suu. Ja. Aallarteqqaaratta takunngitsoorparput ataaseq quttaserami. Imaanut pisseriarluni soorunami qummut immaqa qiulikujup tamassa quttasertut. Aap. Uku tulliit aallartussat tassa arfineq-pingasuupput ilaa. Aap. Suu. Ja. Tassa taakku siunissami aamma unammisartuunissaat ilimanarluinnarpoq. Takussavarput aallartinnerariarpata qanoq ingerlalluartiginersut. Tassa immaqa atii taalaarsinnaavakka Niels Enoksen Nuummeersoq, Erninnguaq Geisler Qaqortumeersoq, Daniel Lama Nuummeersoq, Ortunnguaq Geisler Qaqortumeersoq, Markus Sigurdsson Nuummeersoq, Niklas Mølgaard Uummannameersoq, Milo J. Frederiksen Nuummeersoq, Milan Reimer Ilulissaneersoq. Paasitsiarpara Niklas Mølgaard Uummannameersoq. Paatai aataqqiivisa paatigigai atussagai. Aap. Tassa paatigut taakku 1930-ernisaapput. Tassa. Ja, ilaqutaasa kalerrikkiartorpaatigut. Aap. Ja. Qanoq nuanneq. Suu. Tassa nukappissat arfineq-marlunniit qulingiluatungaanut ukiullit. Aallartussat utaqqivagut. Nipaakannersumik aallakaatitsivugut ilisisoqarnera pissutigalugu. Soorluuna piareernialersut. Siorna. Ila. Ukua. Milan Reimersen. Tassa aallarput. Marluk naligiillutik siuariataarput. Kakkaak. Taava katiguttoorput. 15 siulliuvoq. Nummer 15. Tassaasoq Markus Sigurdsson Nuumminngaanneersoq siulliulaarpoq. Nummer 11 tulliulluni. Taava nummer 11, Nilas Enoksen Nuumminngaanneersoq. Aamma nummer 2-joqqavoq. Aap, aamma aana. Nummer 10. Nummer 10. Naak. Nummer 10. 20. 20, ja. Nummer 20. Miilu Erik Frederiksen Nuumminngaanneersoq. Aamma ingerlalluarpoq. 13. Taava 13, Danny Klammer Nuumminngaanneersoq. Taava tassa nummer 14. Taava nummer 14. Ortunnguaq Kaisa Qaqortoq. Aap. Tassa ingerlalluarlutik taakku siulliit apuuterikatapput. Aakkua kingulliusut taakku pakkutaqaramik tassa kingunereqquteqaramik qaannaminni taakku arriinnerusumik ingerlapput. Tassa pakkutat aamma imaanut misullattaarneqarnerminni kigaalaqutaasaramik. Nummer 14. Nummer 12. Nummer 12, Erninnguaq Kaasle Qaqortoq. Taavalu 150, Milan Reimer aamma. Aap. Naa, tassa. Aamma aana. Quttasertoq imaatut tigigami. Tassa ileqquulersimagunarpoq quttaserluni imaanut. Tassa qangali taanna atorpoq. Aap. Aamma makkua ilaasa angusaqarluartut angajoqqaavi imaluunniit peqatigiiffimmi angusaqarluartoqaraangat siulittaasuat imaanut igittarpaat. Immaqa uagut aamma ullut arlerutsigit imaanut quttaseriartulaartariaqassagaluarpugut. Aakikkua tikilluaqqusipput sissa. Aap, tassa parrutereernikut. Sissamut aana. Aakikkua. Naa. Qajaani attanngaat kivippaat. Kivippaat. Aap. Ja, tassa. Aakanna, tassa. Pissartanngortoq. Pikkorik. Programmi naapertorlugu unammisut tulliit tassaapput niviarsiaqqat quliniit 12 tungaanut ukiullit. Unammisut taakkua taalaassagukku tassaapput Arnavaaq Egede Qaqortoq, startnummer 21, Simingaq Broberg Ilulissat, startnummer 22, Kakillarnaq Jakobsen Qaqortumiit, Start 23, kiisalu Astrid Broberg Ilulissaniit, startnummer 25-ussalluni. Aap, tassa. Nipaarsaaqqusaagaluarlutik ilai. Nipaarsaarlutik nilliapput. Tassa parrutereernikut nukappiaqqat. Aakkua qajaanninngaanniit kivillugit qajartalerlugit kivinneqartarput. Ja. Aap. So, tassa. Nuannerunavipput. Eqqarput sikualuqarpallaannginnami siornamut naleqqiullugu assut. Aallartittut uku sukkaruusapput ilaa. Aap, tassa massakkut ingerlalluarnartorujussuussaaq. Taamatut sikualoqannginnami. Siorna ullaakkut takkukkaangata suna taama mileqqasoq. Pissanganartarpoq assut. Ingerlanneqarsinnaanersoq parrunnissaq. Massakkut tassa ajunngippoq. Taamatut meeqqat parrunneranni maluginiarpara Nuummiut meerartaat paallaqqissut assut. Isumagineqarluarsimagunarput inersimasortaminninngaanniit. Tassa Nuummi uku unammisartut Nuummeersut, angajoqqaanut tapersersorluarneqaramik. Taavalu aamma nalunngilara sungiusarnerit naluttarfimmi aamma ingerlanneqartaramik. Aap. Tassa periarfissagissaarnerulaartarami Nuummi. Aap. Taava uku unammiartussat suli aallannginnerminni aamma nalunngilara immiussisaqattaarsimasut, tassa TV-kkut aallakaatitassiornermik immiussisaqattaarnikuupput naluttarfimmi. Aap. Soorlu aamma aallakaatitaq Unaaq oqaluttuassartaalu pillugit aallakaatitassiorsimasut. Aap. Tassa taakkua qajaq Nuuk qutsinnarluinnarpoq naluttarfimmi atugassaqartitaagamik. Assorujussuaq kissaatiginaraluarpoq aamma illoqarfiit allat naluttarfittaarnissaat. Taamaappoq. Utaqqiisaa programmi taalaarsinnaavara, tassa ullumikkut naatsumut paqqunni ingerlanneqareerpat aqagu pingasunngornermi ataasiakkaarluni kinngusaqattaarnerit ingerlanneqassapput. Sisamanngorpat Ilulissani timersortarfimmi allunariaqattaarnerit ingerlanneqalerpata ilaatigut Jensaaq Amundsen suleqatigissavarput. Allunariaqattaarnerit siuartinneqarput, tassa ICC-p ataatsimeersuartitsinissaa Ilulissani ingerlanneqartussaq pissutaalluni. Taamaattumik oqarsinnaavugut Ilulissat takornarissanik unammianit ataatsimeersuaanillu ulluni tulliuttuni tassami inuppassuaqartussaassooq ulluni taakkunani. Tallimanngornermi juuli 14-ianni iligikkuutaarluni kinngusaqattaarneq saaqqusersorluni unamminerit ingerlanneqassapput. Taamaammat sila aamma apeqqutaangaatsiarsinnaavoq, pilersaarutit malillugit aaqqissuisup taavaat sapaammi unammiiffiussanngitsoq, kisiannili aamma kinguaattoortoqarisaassagaluarpat. Arlaatigut programmi allanngorsinnaasoq. Aap. Unammisussat tullii tassa Ilulissani ilisisoqarnera pissutigalugu højttalerikkut nalunaaruteqartarnerit massakkut unikaalliarminikuugamik. Nukappiaqqat tullinnguupput, taakkua quliniit 12-inik ukioqarput. Taakkunani unammissapput Minu Mathiassen Tiniteqilaaq, startnummer 26, Malik Kleist Nuummeersoq, startnummer 27, Hans Peter Zeeb Uummannaq, startnummer 28, Nikolaj Geisler Qaqortumeersoq, startnummer 29. Mikisuluk Eliassen Ilulissat, startnummerissavaa 30, Erling L. Petersen Qaqortoq, startnummer 31-ussooq. Angutimmarik Reimer Ilulissat, startnummer 32-ussooq. Kiisalu Simujoq Boasen Tiniteqilaamiit nummerissavaa 34. Siornamit inernerit taakkunani nukappiaqqat quliniit 12-inik ukiulinnut sanillersuussissagutta immaqa qanoq inissittoqaratarsinnaava? Tassa siorna peqataapput Angutimmarik Reimer Ilulissat, ja, Simujoq Boasen Tiniteqilaaq, Sivert Korneliussen Tiniteqilaaq, Erik Broberg Nuuk, Minik Schmidt Ilulissat, Malik Kleist Nuuk, Minu Mathiassen Tiniteqilaaq, taavalu Aputsiaq Broberg Ilulissat. Massakkut tassa taakkua amerlanerit tassani peqataassapput nukappiaqqat. Niviarsiarartai qulininngaanniit tassa 12-inik ukiullit sisamaapput Arnavaraq Egede Qaqortoq 21 normulik, Simigaq Broberg Ilulissat 22 normulik, Kakillarnaq Jakobsen Qaqortoq 23 normulik, taavalu Astrid Broberg Ilulissat 25 normulik. Ingerlaarfissaat tassa naatsumik parrunneq. Yes, aana. Tassa taakku ataatsimoorput, ataatsimoorlutik aallassapput taamatut paasinarpoq. Tassa qeqertannguaq avalitsinniittoq nukappiarartaasa uiartussaavaat avaqqullugu, taava niviarsiarartaasa tikiinnariarlugu uterlutik. Taannalu qeqertaq taanguuteqaq qeqertaq avalleq. Yes. Aa. Ja. Tassa ilisisoqarnera pissutigalugu nipaatsumik ingerlanneqarmat nipittortaatit atorneqanngillat. Umiatsiaminngaanniit nakkutilliisut nassuiaassipput qanoq ingerlasoqarnissaanik. Aallariarpata startnormui najoqqutaralugit takusinnaavagut kikkut ingerlalluarnerunersut. Ja. Tassa, qinnguteqarami tassa. Qinngutikkaajukku piareeqqapput. Ukuuku siulliit aallarmata sannerlutik saneqquttarami normuersippiarneq ajorami. Kisianni tassa piareersimatippakka aajuku aamma saleqqissaarnikuuvoq. Aap. Massakkut erseqqinnerussapput normui avammukartussaagamik. Ja, suu. Aamma timmukalerpata aamma erseqqaarnerussapput. Ja, taava tassa ingerlaartut naapertorlugit normui taallattaassavakka. Taava tassanngaanniit Kaaleeqqap kikkuunersut sumullu qanorlu inissisimanersut taallattaarumaarpai. Pissanganassapput aamma tiiteqilaaminngaanneersut qanoq ingerlassanersut, tassa marluupput. Miinu Mathiassen aamma Simujoq Boasen. Taakku tiiteqilaaminngaanneerput. Taavalu siorna. Kuatikulaarluni. Siorna niviarsiaqqani normu etsiusimavoq Dorthia M. Frederiksen Qaqortuminngaanneersoq. Massakkut peqataanngilaq uani unammiussani. Tassa Arnavaraq Egede siorna peqataavoq. Massakkut aallaqataajussaavoq. Astrid Broberg aamma siorna peqataanikuuvoq. Aap, tassa ukioqqortussuseq najoqqutaaralugu nuuttaramik angajullernut. Nukarliunikut, nukarlernik angajulliunikut. Taava nuuttaramik angajullernut aamma suli angajulliunerusumik. Soorlu arfineq-marlunniit quliilunga ukiullit. Taava qulinik ukioqalertussanngoraangamik qulininngaanniit ukiulunnik nuuttaramik. Taamaalillutik tassa nooqattaartarput. Pikkunalaartarsimassuuvoq aamma angajullernut nuulluni immaqa. Tassa nukarlerni soorlu ajugaasariarluni, angajullernut nuulluni ajornakusoornerusarami. Soorlu massakkut takuarput nukappiaraqqat, siorna nukappiaraqqani ajugaarussuaqattaartut massakkut angajullerni ilaagami ajugaanngitsoorput. Allat suli angajulliit sukkanerugamik. Immaqa pissassaatigiinnartarpaat tullissaani sukataarnerussallutik. Tassa taamaappoq. Suu. Ja. Ilungersornerusarput tassa taakku angajulliit anguniarsaralugit. Aap. Tassa massakkut umiatsiat arlallit umiatsiaaqqat piareersimapput aallartussallu aamma piareersarneqarlutik. Piareertussanngussapput. Massakkut tassa atii peqataajussat atii taagorneqarput, taakku taaneqartut paatilik qullartartussaavaat. Paasitinniarlugu tassa piareeqqallutik. Tassa taakkua parruttussat ilaat imaluunniit immaqa tamarmik inersimasumik malitseqarput, malitseqartussaapput. Aamma avataata tungaani gummibådit umiatsiaararlu siulersortaasussaq. Tassa aamma piareersimapput. Soorlu uku unammeqataasussat sanianiittut ukua normoqanngittaartumik kiatillit, tassa taakkua. Aap, nakkutilliisut. Nakkutilliisut. Ja. Massakkut aallartussat utaqqimaarpagut. Højttalerit atorneqanngillat, ilisisoqarnera passutigalugu kisianni tassa soorlu piariilivissut. Nukappissat Qeqertaq Avalleq kaajallattussaassavaat. Aallarfissaannut. Massakkut piareersaasoqarpoq, naligiissarniarneqarpoq. Tassa innukkiartuaarusaarpoq. Oqaluffiup eqqaa manna innukkiartuaarusaarpoq. Tassa aallartilerpaat. Aallartilerput. Tre, to, en. Aallarput. Aap, aallarput. Aana. Siulersortaat. 21. Nummer 21, tassa Arnavaaq Egede Qaqortoq. Kisianni tassa unammillertaasa malippaat. Arnavaaq Egede Qaqortuminngaanneersoq siulersortaavoq. Nummer 2-soq qassiuami taava. Immaqa. Nuttaminik assilaarsimagamiuk. Aap, tassa taakku takusinnaasut malillugit niviarsiaqqat. Suu. Qulininngaanniit 12 ukiullit massakkut parrupput, Qeqertaq tikeriarlugu utertussaapput. 23-unnguatsiarpoq. 22-lu. Tarrik massakkut 22. 22, aat. Aap. 22 tassa Simigaq Broberg, Ilulissat. Taava tulliuttuuna normua ersinngitsoorami. Uteriarunik erseqqarinnerussapput normui. Suu. Aajuna takusinnaavarput siorna tungaanut umiatsiaq siulersortaasoq. Taassuma tassa puttaqut uiagassaq uiarluinnalerpaa tungitsinnut saattussaalluni. Simigaq ingerlalluartorujussuuvoq. Imaluunniit Arnavaaq. Arnavaaq, ii, Qaqortuminngaanneersoq. Arnavaqqap tassa puttaqut uiagassaq uiarluinnalerpaa. Aap. Tassa taanna puttaqut uiariarlugu tungitsinnut saattussaavoq. Aana ilani katangaatsiarsimavai. Aap, tassa aana tungitsinnut saappoq. Startnummer 21, Arnavaaq Egede, Qaqortoq. Ajugaangaatsiarunarpoq, ajugaangaatsiassagunarpoq. Tassa immap sarfarnera peqqutaalluni sangoruttarami aamma qaannat sarfaq pisuulluni. Aamma qaannat aquuteqaraangamik sangorunnginnerusarput. Ukua uiartut. Maliinnavippasipput taakku siulersartuaasamut tulliuttut. Aana. Arnavaaq Egede Qaqortuminngaanneersoq apuuffissaminut ungasippallaarunnaarpoq. Ilani katangaatsiarlugit ingerlagami. Malinnittut aamma unammingaatsiarunarput tassa to-tre-nngorniullutik. Arnavaqqap qajaa sangorutinngatsiarami. Immaqa aquuteqarsimanngitsoq. Puukkiartorpoq. Aap, tassa taamaalilluni Arnavaaq Egede Qaqortuminngaanneersoq niviarsiaqqat qulinngaanniit 12-inik ukiullit paarrunneranni nunatsinni pissartanngorpoq. Tulliit tikikkiartortut normut tassaapput 25-gunarpoq. Tassa. 22. 22. Aammalu. 25. 25. Tassa unammisorujussuullutik tikikkiartorput. Startnummer 22, Simigaq Broberg Ilulissaninngaanneersoq, aammalu Astrid Broberg Ilulissaninngaanneersoq. Startnummer 25. Kilometer siulliulluni apuutissava. Iluliarmiuinnaallutik to-nngorniupput. Pissanganaq. Tat, tat, tat. 22. 22 siulliulaarluni apuuppoq. Simigaq Broberg taavalu Trinngorluni Astrid Broberg Ilulissaninngaanneersoq, 1625. Parruteqataasa ilaasa qeqertap saatungaaniit puttaqut taanna uiareersimallugu aamma apuukkiartorput. Startnummer qassimitaava massakkut? 126. Apuukkiartortoq. 100 qassi? 126. Taanna uani ilaannginnami immaqa. Ja, startnummer ilimagivara taarsernikkuusimagaa immaqa. Jenseniuvoq. Tassa John Jensen Ilulissaneersoq. Siorna aamma taamatut peqataavoq. Startnummer 126. Aap, aap. Ja, tassa siorna aamma unammeqataavoq. Aallaqatigitissimagaat John Jensen Ilulissaninngaanneersoq taanna, taqqamigut milittoornikuusimagunarami ilaa. Suu, tassa. Siusinnerusukkut. Ja, apuuppoq. Tassa peqataasarami aamma, ukiut tamaasa peqataasarpoq. Taavalu peqataasarnermi saniatigut aamma nammineq kajumissutsimik suleqataalluni maani ikiuuttarpoq. Ikiuutingaatsiartarpoq. Ulapittaqaaq. Ullaarnganiit tassa naapitassaasarpoq John. Aap. John apuuppoq. Aap, John Jensen innorluutilinni peqataagami tassa pissartanngorpoq. Tassa parruttut niviarsiaqqat quliinngaanniit 12 ukiullit kingulliit uttaqut uiareersimallugu aamma timmut ingerlaarput. Unammisussat tulliit tassaapput nukappiaqqat quliniit 12 tungaanut ukiullit. Uku unammisut saniatigut immikkut tassa umiatsiaaqqanik nakkutigeqqissaarneqartarput akuttugaluani takornariataatigut ukua saneqqutillattaasarput. Massakkut kingulliulluni tassa apuukkiartorpoq 23-mik normulik Kakillarnaq Jakobsen Qaqortumeersoq. Tikikkiartortoq kingulleq. Assimi uani takusinnaavarput aajuku umiatsiat tassa nakkutilleeqataasut. Oqaluffiup eqqaa inuppaalussuaqarpoq massakkut. Ilisisoqarnera pissutigalugu massakkut højttalerikkut nalunaaruteqarneq ajorput, kisianni qularnanngilaq ilisineq naammassippat højttaleri aqqutigalugit nalunaaruteqartassasut. Niviarsiaq quliniit 12-inik ukiullit. Massakkut ingerlaarput, tassa kingulleq apuukkiartorpoq, taakku pereerpata nukappiaqqat quliniit 12-inik ukiullit aallartussaassapput. Taaka apuukkiartorusaarpoq Kakillarnaq Jakobsen Qaqortumeersoq. Qiimmassarpaluppaat. Ullut ilaat innukkiartussagunarpoq. Apuukkiartortoq ungasianiit qiimmassarneqarpoq. Ilulissani sila qulisimakujuppoq, siallilertarnissaa ilimasaarutigineqaraluarami soorlu siallerniarunanngitsoq. Neriussuugut taamaakkallassasoq sila ippassaq seqinningaatsiarami kialluni. Kakillarnaq Jakobsen Qaqortumeersoq 23-mik normulik apuukkiartorpoq. Apuullunilu. Qaannat unammersuarneranni atatillugu aamma Aaqqissuisut killiffissiuilaarniarlugit Pilla Thomsen maanna aallakaatitsiveerannguatsinni nikorfaqatigivara. Teknikkeqarfimminngaanniit nipeqarnera iluatseriarpat. Ja, Pilla Thomsen tassa qaannat unammersuarneranni atatillugu unammersuarnermi pisortaq. Maannamut killiffissiulaassagutta qanoq ingerlavisi? Tassa piareersaatit tamarmik iluatsipput. Printeraqarniarneq kisimi ajornartorsiutaalaarami massakkut aaqqippoq. Sinneri tamarmik eqqarsaatigigaanni ajunngillat, ingerlapput. Uggornaannarami ilisisunut nalaarsigatta marloriarluta taanna aallartinnermi, taakku kisimik ataqqillugit soorunami ingerlaniarsarivugut. Ikiortisi tassa ukioq manna qanoq ikiorteqarniarnersi ippa? Tassami paasivara Pia Svenssenilu marluullusi illit unammersuarnermi pisortaavutit, ima marluinnangajaallusi aaqqissuivusi. Massakkut ikiorteqarniarnersi qanoq ippa? Ajunngeqaaq. Piareersarluarsimanerput aamma tassani takusinnaavarput. Inuit ikiuutaaniarlutik nalunaarnikkut tamarmik takkupput. Taava aamma periusaasoq sissami tigusillattaarneq aamma atorparput. Qujanartorujuupput taakku akuersisarmata ikiuutilaarsinnaallutik. Qatserisartummi arlaatigut inissinneqareerpat? Tassa qatserisartut ullaaq oqaluuppakka, inissipput, maaniittoqarpoq, aamma takusinnaalereerpasippara, ersarittunik atisallit takkussimasut. Taava gummibådertik aqqartussaagamikku immaqa takinerusunut peqataasassapput. Gummibådimik malinnaallutik. Arnanut angutinullu taakku ullaaq isumaqatigiippugut pingaarnersiuilluta feriartoqarnera aamma nalaarsimammassuk pingaarnerussasoq takisuumut paarrunnermut peqataassasut tamaat, arnanut angutinullu. Sivisoorujussuusarami taakku immamiinneq. Tassa ataatsimut isigalugu aaqqissuussinersi aallartilluartutut nalilerpat? Ilaana, kingusinaalaaraluarluta ajunngilaq. Qularnanngitsumik Pilla, tusarfigisartussaassuatsigut, qujanaq, massakkut aallartussat aallarmata nangeqqilaassuarput. Qujanarujussuaq. Uangalu qujanaq. Ja, aallakaatitsinerput nangeqqittussanngorparput. Tassa pilersaarutit malillugit nukappiaqqat 10-niit 12-inik ukiullit aallarput. Taakkua ingerlaarfissaat tassa oqaluffiup ataaninngaanniit Qeqertaq Avalleq kaajallattussaassuaat. Tassani peqataapput Minu Mathiassen, Tinite Qilaaq, Malik Kleist, Nuuk, Hans Peter Zeeb, Uummannaq, Nikolaj Geisler, Qaqortoq, Miki Suluk Eliassen, Ilulissat, Erling L. Petersen, Qaqortoq, Angutimmarik Reimer, Ilulissat, kiisalu Simujuk Boasen, Tinite Qilaaq. Aap, tassa siulliit aasiit ingerlalluartorujussuupput. Suli ataatsimuukannerput aamma tamarmik ilai kingulliulaannguarlutik. Tassa taakkua parruttut qeqertat avatitsinniittoq uiassavaat, tassa avataata tungaatigut, avataata tungaanut tarrilaariarlutik nuisussaassapput tungitsinnukarlutik. Imaq qatsugavoq. Iluliarasaaq assut nuannerluni takorannerlunilu. Isiginnaartorpassuaqarpoq oqaluffiup eqqaani inuppassuit, turisterpassuit aamma peqataaffigisaannik isiginnaarrapput. Mannalumi sila. Taamaappoq. Qaannamik unammersuarnerit aallartilluarput, taamatut oqarsinnaavugut. Tassa Parrut siulliit Qeqertaq tikilerikatakkunarpaat uiariartussallugu. Aap, takusinnaasakka malillugit tassa siulliit Qeqertap Nuunnguaq Kangilleq uiarikatappaat. Tassa erinarsinngitsoq Nuunnguup avannamut isuatigut nuissapput. Pissanganassaaq kina siulersortaanersoq. Tassa nukappiaqqat qulininngaanniit 12-innut ukiullit Parrupput, taaka angallat siulersortaasoq Nuunnguakkut uiareerpoq. Tassa erniinnannguaq Parruttuni siullersaasoq nuisussaassaaq. Aana tassa nuivoq. Aamma kingorna tungaani malisungaannarlugu aamma ingerlaartoqarpoq. Tassa aallarnermi normui takusinnaagutsigit kinaanersoq paasissavarput. 27, nej. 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 34. 34, ja. Aap. 34 tassaavoq Simujoq Boasen Tinite Qilaaminngaanneersoq. Ja. Tassa Tinite Qilaamioq siullersaavoq, ilani soorluuna katangaatsiarsimagai. Tassa niviarsiaqqat parrukkamik Puttarup uiagaa taanna massakkut saneqquppaa. Ingerlalluaavippoq. Tunuaniittut takulaarsinnaasuugutsigit, tunuani malinnaasut. Taakku tullersortai ataatsimoorlutik nuiapput, Nuunnguakkut uiakaapput ataatsimoorlutik. Aakkua normui takusinnaasuugutsigit. Ataatsikkuukanneq ingerlapput. Aap. Soorluuna 31-lu. 31 tassa Erling L. Petersen Qaqortoq. 31-simaguni taava aamma aana. Iluamik takusinnaannginnatsigit. Takusinnaanngilanga. Simujoq ingerlalluarpoq. Aana apuuffissamut qanilliartorpoq. Angallat siulersortaasoq tassa apuuffissamut pilerikatappoq aana. Nuivaatigut Simujoq Boasen Tinite Qilaameersoq pissartanngoraluttuarluni apuuffissamut qanilliartorpoq. Taava tassa kalerrinneqarpugut startnummer 32 Angutimmarik Reimer Ilulissat nummer 2-qqasoq massakkut. Tassa apuuttussamut tulliusoq. Kisianni imminut qanittunnguugamik suli pisoq allanngortoqarsinnaavoq. Aap, tassa Angutimmarik Reimer Ilulissat nummer 2-ugaluttuaannarluni aana ingerlaarpoq. Kisianni malinneqarpoq. Aamma allaminngaanniit Simujooq Puuasin tiguseqilaameersoq nukappiaqqat qulininngaanniit 12-nillu ukiullit paarrunneranni nunatsinni pissartanngorluni apuuppoq. Tassa Nuummi to-nngoraluttuarluni apuutilerpoq. 32. 32 Angutimmarik Reimer Ilulissat. Taavalu 26. Taava 26. Miinu Mathiassen tiguseqilaameersoq. Nummer tre-ugaluttuarluni aamma apuutilerpoq. Tassa tiguseqilaami et-ilu tre-lu pissarsiaraat. Miinu Mathiassen tiguseqilaaq nummer tre-uvoq. Apuukkiartortut kingulliit. Taava nummer fire-lersoq soorluuna Malik Kleist, ja, Nuumminngaanneersoq. Aat, ila. Ja. Aap, una Qaqortumik qajalik paatini qullaarlugit apuuppoq. Normua takulaassuarput. Sanneqqasaramik apuukkaangamik normui. Suu. Ersinniajoramik maanngaanniit takusinnaannginnatsigit. 28 apuutereerpoq. Aatsaannguaq apuuttoq normua ersinnginnami. Aap. Parruttuni kingulliusoq aamma Nuunnguakkut uiarpoq. Taanna pakkutaqarami aamma tassa arriinneroq. Pakkuttat kinguarsaataangaatsiartarami kisianni tassa kinngunnginnissamut pingaaruteqarluinnarput qajartornialerlaat pakkutalertaramik. Tassa pakkuttat qajaq paarisaaramikku. Aatsaannguaq apuuttuni Mikisuluk Eliassen nummer 30 apuuppoq. Aap, Mikisuluk Eliassen Ilulissaninngaanneersoq. Ja. Aamma aana takusinnaavarput apuuffissamut qanilliartortoq. Startnummer takoriarutsigu, paaseriarutsigu kinaanersoq. Naak. Aap. Tassa 31-simassaaq Erling L. Petersen Qaqortoq. Massakkut apuukkiartortoq. Tassa massakkut parrupput nukappiaqqat qulininngaanniit 12-inik ukiullit. Tassa taakkunani Simojoq Puuasen Tiguseqilaaminngaanneersoq ajugaavoq, nummer to-ulluni Angutimmarik Reimer Ilulissaninngaanneersoq. Tre-ullunilu aamma Miinu Mathiassen Tiguseqilaaminngaanneersoq. Tassa takusinnaasavut malillugit siorna angusat takoriarutsigit tassani. Tiguseqilaaminngaanneersut nukappiaqqat pingasut peqataasimapput. Tassa Simojoq Boasen nummer to-isimavoq. Treeulluni Sivert Korneliussen Ilaamerngaaneersoq. Tassa massakkut taanna ukunani peqataanngilaq. Taava Miinu Mathiassen nummer syv-iusimavoq. Taamaakkaluartoq ukioq manna Miinu Mathiassen nummer tre-nngorpoq. 13-ini 14-ini ukiullit aallassapput. 31-usimassooq kingulleq. Niviaq Abelsen, Qaqortoq, Nadia Enoksen, Nuuk, Ulrika Mathiassen, Tinterilaaq, Nivi D. Larsen, Qaqortoq. Taakkua pereerpata nukappiaqqat 13-ini 14-ini ukiulinni aallartussaapput pingasut. Taakkunani aamma piareersimassinnaagunik Andreas Isaksen, Qaqortoq, Aputsiaq Broberg, Ilulissat, aammalu Sivert Korneliussen, Tinterilaaq. Aap, tassa taakku. Nivissat 13-ini 14-ini ukiullit. Qeqertaq avannarpasinnerulaartoq uiariartussavaat. Aap, tassa taagorneqarput tullinnguuttut. Tullinnguulluni parruttussat tassa niviarsiaqqat 13-ini 14-ini ukiullit. Kiisalu nukappiaqqat 13-ini 14-ini ukiullit aamma taagorneqarlutik. Massakkut nukappiaqqat qulaninngaanniit 12-inik ukiullit peqataatitaat kingulleq apuuppoq. Massakkullu kingulliulluni apuuppoq Erling Petersen, nukappiaqqani qulini 12-inik ukiulinni unammeqataasoq kingulleq. Tassa taanna tikittoq startnummer 31, Erling L. Petersen, Qaqortuminngaanneersoq, apuuppoq.